Бенеденниктен бәтін сағы дейлі күніз 12 хүрбәғі сағы көрдірі ретендерер компания эфиригер әйгі бері тақсыр. Бұрапқа, сұлққы соқуыңа, қыртшыға, өреққа, идаға, дұрубияға, джекіргенге, онына кәрі болуға сұғыннақ, бігеге сәңәрелер темелері сұрында табыт. Бүгін Бенеденник олады бүгін бігеге білеқпет үгіз туғалағы бұрапқа, соқуыңа, қыртшыға, сұғыннағы. Студияға ғытайчы Ольга Пухова, жа бүгін бігеге тоқтығынан кепсет еқпетей. Тус информация деньга, каннак эхитиннери кирери, холобра джабу оскола уэренэччете, лбыт сыгнатын, холобра учутал, опсай группа ханин суруйон сэпдуа. Суаппардар болгам таларугар, картыска видеокамералар тустарынан, онна опускаға сыгнянарга аян төлөбүрүн туғынан жа сейли кепсет яқпид, бо мен сана бар бігі күн айыда бол батаруттан бігіне долгутар темелер, онын интересіне болуқтақ, онын ұйыты өскәбіп, яқы қаянданы ұйыты өскәбіп болуқтақ бұл темелерге, онын батсапқа сұруярын, нөмерін санаттым, ағыз 914-279 сүрбекке 612 нөмерге ұйытылар ғытын ұйытын бігі ғылжыттар бұтығар, әте мағын әппет темелер бәр, бігі біреме көхіне дағыны, қаянданы бұз бұламыд, құрой ұлықпыд. Арас тәрелтелерге, отауын онына аннағыр мағағынларға, кейі тұғынан арас бұл информацияны ұйыталылар, адырғын дағаны, телепен нөмерін, электронной почтаты неген ұйыталылар. Бұл маны соқуын қарағынан көрдіққа қайдағы, бүгін бігеге ол тұғынан кәпсет еқпет, бігеге бастығы ғылжып біткелен олар ор, көрсе қайын Наталия Барбақтырова, Наталия адвокат. Білеген оттан жа бұл тұхин раттаға дейін бұл маңдық тұс информация, нұчылай тақа біліп персональная информация кейі тұхынан дейін. Оттан, мен хана бар үгіз кейі мұнақ сиыр болуқтақ қолы бұл тұх тұхынан егетіннері бұл персональный данныйдарға кейлері дейін. Қолы бұл кейі тұхынан, гражданин тұхынан тұс информация дейін тұғы дейін. Бар, федеральный закон бар, бұға қон болығына, бұ персональный данның қайдақ тұғаны қанаданы, персональный данның ден тұғы, бұ барда бұға қон үші байдық сұрулыға дерсе. Бұға қон 2-тің жылталылағы, сөз бейін 2 нөмірдәк, бағарын тірігер жүннор балылыра болуы, ерін ағы ұқтырасы, ол енді данныйдарын әтебін. Бастатан тұран персональный данный ден, прямо или косвенно олады, прямой дык, онда әбетір косвенный дык бұл кейі тұғының данный ден олады. Аны тұран болығына ұстуға ден бұға қоңға именно маннық данныйдар ден перечен соғы. Білі чөпчі ұйылы батақ. Чөпчі ұйылы батақ. Бұл тұғынан бұл ата бұл тұс информация. Аха, аха. Ол ата болығына қолы бұра тұғықтен. Обработка персональных данных тем бар. Обработка ден олата комуяхын, муняхын, онна таргатахын кирері дейіп. Тихо конгайте обработка ден бар. Ол обработканнан қолыбыра жырықты нарттарелтелер государственной болын, муниципальной болын. Бұ тарелтелер бұ кейі тұс информациятын тұғынан қомуяр боллақтарына кеннерттен көңіл ұлықтақтар ден онның статия бар. Письменный олата сұрғынан, көңілдіңбін бұл мен тұспынан данныйдары мүнер ғытығар, қомыер ғытығар, тарғатар ғытығар дейін қолы бара сөбіліңе беректі әқін. Өтшіғыны бұл қаяндағыны бұл мәнік ұлар бар кейіттен туғылық тақпын білем. Көңіл өті сөбіліңен де? Сөбіліңен. Оны сөбіліңен кені қайдық беректі бағар әтектері де телепөнінен әрең бар аны ұйталы? Қанның көріңінәрі еменіна письменні, сұрғынан қайық қана адатын әтелілерсі. Олығын болығына, қолы бұра сұрғынан сұрғылар, сағласия ұлылар болығына, бұға қоңық көрілі әджер болығына қаянды ұлығынады.
Интернет-коме информационное согласие дем бар болар. Он наблигал, что рога часто были хвиттен, а эти болар, часто были гимбераган. Олады бердим. Ага. Социальная сеть энергия холабра, эхи персональные данные ргетин, обработка лирга часто были гимбераган, то ян блигин тахсар бол буде. Эти соконы были кеспет энергия энергиник, тут ухар бол буттар, олан на холабра эхи часто были гимбера хвиттен галач, который ордакат на холабра биддекиллерер ол. Сетика, холабра. Эти интернет-ка то холабра телепионга ян били сыгырылары, ян качайдан ларг на канай бехета то. Но хаянда галаш, который ран, олата мин туспунан, который мин бен бир бит данный дарбун иллар, олата хоконный. Олата письменный эребол бакка, манук устно мене ми этих принцип. Оларем была на колабр хоконга хрулла дерди, бо хаянда письменный ден. Охап устно ми болонсе. Но хаянда письменно была на олон, колабр биометрические данные ден бар, хэп эти хоконга. Биометрические данные ден туй, колабр эти карты ска, видео, кихиманнык изображение. Таскорюмен. Ага, таскорюмен, хэп. Ол оны қолыбыра әйге тұттар болық қытына бүкеттен қаянды қолыбыра бесменне сәгіласия ұлық тақыт. Мен қолыбыра әйге қартысқа қытыны ламбараммын қаннары интернетке дұу, әбетер телевизерге дұу, әйге сөбіліңе соқ қаянды тағар баппын. Әйте болығына, аны бұл... Хоконы кәр болық қытына арас көрін әппетінес бар. Бастытан тұран административный ответственность бар. Бұл болығына 13.11 дені статияғы сұрылығы жар. Әйге бұл письменный сургунан көңіл ұлбатақ болық қытына. Әйге қолыбыра штрафтыны қытын сәп. Он тұқа бұт қолыбыра көннөрі жаңы алта тұхын чаттан 10 тұхын чағалы, должностной ойдар ғүрбе тұхын чаттан 4 тұхын чағалы, әбетер қолыбыра организация болығына 30 тұхын чаттан 105 тұхын чағалы, эти административные ответственности, он то не все уголовные ответственность пар, ага, он на уголовные ответственность пар, бумаг такая мне штрафы, это все лохом болар, и кюстин чагалы тиер, эбетер исправительные работы урухтарен сеп, эбетер боллагана вообще и кисел галхайга, он то должностное лицо боллагана тюцел галхайга, олар духтарен сеп, эги бумаг на таргатар боллакатна, джон кюнгуле хух кини информация тут, кини информация тадин колабораты гуйда, кини информация тадин. Ата, сола, адрыга, так, образование, та, ага, дохода, бубарта, буки көңілі хоқ әйге ұлыңыт қанда дағаны мәне тарғатар барап кіт соқ болыр. Бұ тарғатта қытына бұ әйге административный дұ, уголовный дұ, әппетнеске тардылы қытын сөп. Ете, Наталья, дохода дейбі кірмен мәнік санаң кәлім ата біле, өлігіттер қамына зылалылар боллаға дей. Оны қолыбыра арай бұғалтыр дұ, әтебеді білер кеге бұ қамына кәмейін тұғынан білер кеге арай ұлан қолыбыра жа бұ тәрілді батсабын ғұрыппаты керген сұрген кәбестін қолыбыра бұ кені бар шақамына ғылар еңінден. Оннық көңілләмәді болады, қатыр әрейді. Көңілләмәді сәп, тоғай қаны қолыбыра бұ доход тұғынан әттәққа болана бұғалтырдар, кендер дылышыны өлітсе болан қалылар сәп, кендер болана уже әбәхенесті әқтір болаға дей, бұ жонға қапчыны ағар, онына болана разглашайды ұлықта, олады тарғаты ұқтақтыр жонға, бұ кеғі қамнастағын қолыбыра атын кеғебеле ұқтақ. Хорогор манны каналыр скрытай болар, хэп, қолабыра, бүкей атарай қолабыра, чады қодын ылымыққа, қолабыра, ата ванна фамилия тарай қаннары сұрылы бұт болығына, бұжа персональный данный болбад. Тоғой дейті қаны ән бүкей маннык аттақ, маннык фамилиялақ кей әлбәк болу де, қолабыра, қартысқата хоқ болыға де, көннері ата ванна қолабыра, очыстыва тарай болуын. Этінде кәрі болығына қолабыра, бұ персональный данный денге кирбет болын қалыр. Бо анал кини тухунан бол бата бар атин кихи тухунан бол. Бар атин кихи тухунан бол. Ота хатс ката бар она атат гар бар бол. Ота она ол уже персональный данный бол. Буки уже костер бол, буки хи болар один. Буки хи денер чоп чуба хардылар ола ата кини информация та бол. Ану маннык түген бар, жа колор чати оғылар тустарынан хэп бөренәтчілер біле ота сыналалар бол. Оно колор чутал ча бу группаға хұруяр. Кемері бұл Карина, үйілла, әбітер еккен ұлла, түріппеттер болғым тоға ұлын, көннірдің, еңінден, қолыра, әте қайдақ информация келеме? Еңнекке болығына, еңнекке үйкер үтті әқманна. Оның әме болуын әп, соқоны көхи әме болуын әп, әме болу хоғын әп. Тоғы дейді қане болығына, бұ оғыны бігі жасаққа досқолығады берір бітігер түріп біттір, соқонны представителдер бігі қаянда сағласия бері бітті. Персональные данные, использование персональных данных тен, оғы үйерінер әбетер жасаққа жар бола ұлалар.
терелтелер. Онно колабра эхи көңіл берағат. Ол онны көңілгі түгер көрек құтын нада. Тоқсырулы хатчыр бұ көңілге. Жоннар ұлбаққа, ақпаққа дағаны, көрбөкке дағаны мәні ұлан баттан кебейелдер. Оларын болғана ол персоналіне данынайдыр кетігір. Мандық хұрюық тақтар, тоққа кеннер ұлалары, ол тоқ сылғы персоналіне дан қайдақтарға тұқтырын сәбей. Бағаранын хұрылыға жыра болу де. Мен бұ оға ценкатын туғынан, манна ұтықпын сәптен, мессенджерге ұтықпын сәп. Әбетер боллағына, қолыбыра, бұндан айдары қаннар бейсі айпытығар тарық бұтын сөптен, онны көңіл беребінден баттабытың болу де. Ол хин құрук мен әтебін жану, қаған бағаны елей баттыр болық қатында, подпис тұрыр болық қатында, көрбөкқа, ақпаққа, отай тұрыр маңден, потому что бұ көнеттен ол бұ әлбәқ сұйға тақсар, сұттағын болар, сұттағын болар, ерсі болуын сәп, ол ағылы батақ, қолыбыр әйге, көрбөкке баттабытым дергет ол қолыбыра орыны соқ. Оны әпетністен өті оқтағыны өлімбәттіңіз? Бас қоламақ құтайықын әйге өже подпискі тұрдаға де бұл. Сөбілің бері бенден. Қолыбыра түріппіт ұнық сөбілің бер бет болығына бұға көні кәсіпет әтчіңді бұл чудал. Чоно хајандане би тоа кабата биде на мија коректа, која е тоа. Меѓутоа барете колорин таргамот кој студија колора би вачнеле, мен овој хајнатен тоа хоријанџан колора тоа кухан се на албу поллага на таа билен тарарите нека ми тоахтан тоа кухан арболар боларе. Оно о тој куттан манг тоа питер дивен тоа дека кане колора би мен десака и на джанг колора овој карта скатен бли манек сајка ги тахаран кеспет поллахтарна еги би тоа тахар дека ми мане көңіл бер бәтағым денгет, ұтары әтір бір аптақыт. Бұ персоналын айданы тұғынан сақуым бар, оны хейқы бұғарым берек тәқтір. Қолыбыра, мен бұ тағар бұтым, тоғықын әмейқы сөбілің бер бетін, елі мен қолыбыра тоғы тағар бұппын еден. Аны тұрын қолыбыра, маны өпші фотография болу де. Отчығыны кені тағарар бір аптақ, қолыбыра. Обше, именно бұ кейі конкретно, бұ кейі сырая, бұ оғы сырая әрі бол баққа маңны. Обше фотография боллағына, оныққа тақсын сәп, қолыбыра туғыра мероприятияға түс бүт болуын, қаннар аппарат, қа жылттар оғылар оныны түр бүт болуын бұ қартыс қаны, қолыбыра. Тоғы қына персональный данны ден, именно бұ кейі тұс олығыда, тұс биометрическай данная, оны сығыннақ, оны тары бұт болығына көңілі ұлықтақтен. Онтын қолыбыра өпсай, қолыбыра чаманлық ұлан көріққа білген қаз бірді мағынларға, қаз бірді подъезға видеокамералар балыр дей. Ол видеокамералар ұсталар дейді. Ұсталар, олар соқуыны кәлілер дұу дейін қолыбырады. Бұ мия болығына ұстық оғыз, тойықыны бастатан тұрар кеннер ол тағарбыт тұқтырын бұ ұстыбыт қолыбыра ұсталар де видеоға, бұ ұстыбыттарын кеннер мәні әме распространик нәр бір аптыра соқ. Қолыбыра, онтың қолыбыра сұтылы нерді. Онтың қолыбыра бұлча адвокат болырын бұғытынан мен хем берете хокуыны кәхәйін өттін көрөбін. Ол хокуыны кәхәйін болу, қолыбыра бұл кеңі түгірі ор бұтту, әбетер кемері кір ба бұтту. Онлық болығына бұл видеоны ұлан ән сұт қылаңын да қаста бұл қынарын ән ете персоналіне данын кәхәйін болба тұшы. Ужы атын болар, тоя қана кене бұл ән апшественный порядығы олады кәхәйін. Бұл апшественный берері кейіне тарияған болба тақ бұл қолыбыра бұл олықтағы жонда подъезд болығына да бұл жи олықтағын бұрабын кене кесті. Олығын кене данныйын ұлан бұл ән суыт қылыңын да қаста бұл құрдық бұл кейі бұрыйдақ тен қынар болыққаны бұл кейі персоналіне данныйын ән кәспәккен. Ота тен некеті ұстулары де мағыңға білі орғылары, әбетер білі подъезд анын ең алжат бұттарын ең видеодан ұланнар әте тоқтар ғауғалылар жақылы бұра. Ене болғана, әте соқуыны кәхи-кәхи болыр. Тоғы де таққаны, маңны кейі сырая отчетлі көстер, әбетер ата фамилията отой сұрулы ғаджыр. Тем болы оғылару вапше тағары ұқтақтыр. Оғылару тағарар болықтырына, әте ғырайдырын, аттарын, солларын, не тағарар болықтыр, отой бұғы көні кәхи болар. Әге ланғыт заявление ғорияңғыт бұл жоны әппетінес кәтір дұққытын сәпті. Ойықыны білеген араз жоннар балылар бұл қолыбыра данынайдары ұланнар, машиниктар балылар білеген сәп. Бұл қолыбыра бұл сұрайын көріннер, сұрайтын майғыннатаннар дағы бәйлері қолыбыра бұл кейі сұрайығыр майғыннатаннар тоғары кредит ұлықтарын сәп. Ән данына ген бердіққаны, паспорт ген бердіқтарын, баран тұғы бағар аформи бәйлерін аттырғыр оңыр ұқтарын сәп. Кәлін әлбәқ бағы оннықсы көні кәйі бар. Қолыбыра бұл кейі паспорын чақынлары қалыларын дұ алғасыда данынайдары кемінгері берілілен қалбыт болығын.
отчуна букихи атын кихи баран бу кредит ылан кехен бу кихи эскенен калын сеп эхи бейгыт карстабыл гыттугар данны гытын атын жоңга би эти хоктак ары хоктак тем более эти карточка бар ди банковская карточка. Ол оно той кимге дети хоктак. Ага, номерин эти гыттаганы кайдак багаркан аннар билген той сайдылах тяккаду мошенниктер бар болулар. Кайдак багаркан аннар, ага, бу эхеги кракый даданны этта эпиполакатна арияннар эхеги личной информациядан бартын арияннар киреннер. Кайдак багар бейлерин тустарагар туханыктарын сөп. Олата чонан дали мен қолырбем туғынан туғымет ехетенлеріне берер бір де, сөбіленгімен берер бір. Сарақачиян барын беректі ағын? Сарақачиян барын беректі ағын? Тоққа беребіне енде маран ұйыталаған қаян дем пүгін-пүгін беректі ағын? Оны отой біле хорығыр маны батта-батта енден біле күстерінен қайыр жандыр балыр де. Оны көтой керен беремен. Тойықын Келин бу холорам мен бу подписи турор батагам ден уверенне этерге тугар эге аган чөй байтык баратын туран олорон тоқада ыксабакка баттык катынада сөбүлөн. Атын билин турган ауса те биремен битерген дитин эти видеонун тахарларга баны карактарга биле бир чыкалык сурагын тахарын баранлар биле ыдан кабелер же ол ону көңүлөнөр да чогун. Ол олар сирек өстүр тук карагар эти биле урбуп болалар десип синиге. Оттун ону бу ме спорный хогус тога дитканы бол кыпкырга бөлөһөн бу кисрэе көстүр онда хим бир өйдөнөр болгону бу же кер бу кисок. Манны полностью бүрүлдү бит. Бу кини сатан колбара атын эппекке көн Дерманык сырая бөленен оны атын эппекке бол ән білбәккен боллаға де. Онтықылы бір ата бар, өссе ол сырайын формат олғаны көстер боллағаны, оны бұ кейіне уже мен қолы бір публичный кейі болдың да, бұ жон көрін білер кейі де болдың. Харазы көрін білелдер, білдіктеріне, білелдер боллағана, кейі көрін, қарағанан сыразы көрін білер болай ұжы соқуыны кәлілер. Наталия, бүгін кәлем бия кәрсе әбекер мақтына бұын атын бұ, олыс, білі ехеджі кейлен бардақына олыс кен тема әбетті, оны мен сана бар, әме өсі бұ, маны қадыры дерингетен өсі кәпсек бұтын нады бұлақ, тоғы етерген әті білі паспор копиятын ең деметін үшедік білі бұхар баққа қалып жек, олар копиятын ғыттақпына ең тоқ болын әптен мақтына бұын, бүгін бияға кәлен ғылжетті абыққар. Күнді көрәчілер бет, бейге білейін қылғаз тоқты бұл кәнеттен, қаяндағаны көрсе өкет. Күнді көрәчілер бет, ағыз эфирге әйге веріне көрі істі Сергей Олороғуд, мен санатабын батсапыт нөмірін ағыз 914, 279, үлбекке 612. Бейге бері бет, 2 стүймағыр кәпсеті бет, жабу соппардырға аналлақ, фото, видео, камералар тұстарынан кенелер үлелерін тұстарынан. Бұ темеғатын етілақ болақытына ұғытарын батсапқа те экранға көстір. Беге 2 сылжып бүтін көрсе қайын Иван Лукин бияқа кәлен олырор. Кене Сақа Республикадын Опыр Автодор Содарыстығынай Казионнай Тарелті әдделін салай ачыда үтеу көніне. Үтеу көніне. Дебо тоа кистел бол батах дебо соппардар бо манек камералары ота сумната не така биле кадера камералартен биле серакачиелерди тоа хамит ке хита гастана тоа дебо страп олак тигиненкелер турген хагустук онан олин жо соппардар кадера бо тоа куттан олдар дие така тан сиха бол батах боллади ота бо кора тера солларгар бол бакка билин бо кора лустарга ми манек камералар элбиатилерди дебо кен ханна турдулар. Тамин обсене дием дие бо би хакахиригер биасюс بیهند توی کامера بار، ابزاری نه. انتون بالا نه هتت مبلی کمپلیستر دینر، اون نه پریکروستر دیم بالدار، اون نه هتت استوکا با پریکروستر، بو مینه کوراکا، اون نه دی نیرونگری، اون نه میرنه کوراتر کاتورالدار. اون نه بالا نه بیهکه بالا نه اصلاً اون پریدیوژنو کمپلیستر دیم بار، کنیلر بالا نه اپراتور دختران نر، اون فیکسیری دولار. Атон республика үдінен әттақыны холларға оғанды, федеральны холларға балдар. Бияте, үш федеральны хол бұдеті қалыма, вілуй, оны ленна ең холлар бұтыр, оны мен камералар тұралар. Бия бола бұл бұйылғаттан федеральны хол камераларын бия қа кедділер, бия тоқ бұтыр. Бия көрі өте істей бітер. Оны ең федеральныңдар бәлір көрілдер әті, холлар бәлір көрілдер әті. Бірең боллағына, бұйылғаттан боллағына, бұйыл үші бия футболта камера. Әбей тұрғыр оқтақ бұд. Бұл бұйылғыға? Бұйылға, әбей. Ол онына болда именно федеральны холларға бұйықа күстіғі үлі барықтақ. Тұға таққына бұйы федеральны хол бұтығар олған әчейі бұға таққар. Ол әчейі бұл таққыватын ең бұйы мен неғу шарстықтарға таламыд.
именно гаилер, которых каям, это не участок, который тут так вот. Вот эти холорочества продарить, это тебе чехера качели. Это такие нервы солга, то бо сахал так сватан, это не ветер бо манник сахал ахсана агиатан, индиан, это он силлах сорок так тораллар боллади. Он букинлер хамай улахан функциялар, это он улеллер оннук боллади силлар сорок тара. Да, я когда бия указ пар, это китаян чевон того солга бия указ так вот, президент указа кюстюете. Он не был на биосюм сил бы сорок пополана. Усангар тугул, кие хога бухаланга бодендитан кечатах тахпут. Он не ики тугул бу имени ини кучасактар, ну аварийные опасные кучасактар кечатах тахпут. Олата бу ики тенчо бу хете ол тумигунен хога хюсюбе кие буджаму пополана. Бие булана хюбе тюет сил гадлы була оту тюет кие булохтах. Он не хиллахпут. А то ну история тугнан кавсай тахпут не була бу камералар була на он ики хиллахтан сахайлигер. Он был в Бобите. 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 Бега был, это блин был республика, где не было хэттонки была. Это бег почти эти камеры бегать тянула, эти ник бухога ДТП это он был на такой такой чанер. Ладно, хинче белерин та функциялерин сэлдерин сорокторин хин тон толератор дактаре дебо. Толератор, ага. Да, кинер была ханнык чекихине ордук, это все билем было, ордук ханнык кехилери то бу билеллери фиксируй дуллари что-то там. А то камералары такая была, она кине он кис головане нулелир, вот а куапка вам он кис головади, он но была она ул голова такая не была она статуар была она ско основном скорость, кыл вот барытын встречка, расположение проезжей части корр. Он на бубылга там был на беге бо ремень день. Уже фиксирует дурболдут, уже берве калятют. Он был на ол бе пока икиге литурар. Блин, бо тюбигуна бо ханга камералар мане петим кундук беге. Он то ол камералар бата ремень корр болох тахтар. А, ты маган эпит били сюрбе ухе эбин турар. Сюрбалта камера. Сюрбалта не. Сюрбалта камера вот ага, ол ми ремень корр болох тах. То такка Холга, например, бу федеральные холларга, региональные холларга, эти основной были ДТП болланы, ЭЧИ болар болланды, бу ремень жаха көмілері. Основной бияха о, были кихи ЭЧИ-тен качатары өтен некту, профилактика гдады. Тогда хана джон баанарын күлтуккана. Тогда хана эльба хоппар, тондажы хоппардар ула баамматтар. Бу это хана ремейнерин. Олейн, ону баамматкалар, ДТП тақытыгар. Он не ехал там, только тяжелые, там диспетчеры, ну, джаха и чьи-то. Куро, то туда, то он докаста матаратта, он докаста матаратта. Ага, он укорил бобу тратами еще и баллади. Вот это же был, холорки, хотя а я на них херкие, мне ланкорюк. Он как бы, хотору камера, бу манан ханенера бардин, кине хайдах пилери. Эвитер он то, ну, бу холор белие турар боллана, косметера болан баран ол камера улелири. А, бу боллерин госулари бита, хе. Уру боллана 6.22 день знак фотовидеофиксации боллана. Бу с 1 сентября уларики бита госка. Одно время боллана корати хигар или населенный пункт кирер боллахана уже были якуская кората на тигар, он их знак турар боллар, блин. Он на корате хигар уже, он на знак фотовидеофиксации уже на того хвата. Любой знает, как доходно. Например, они же хоппар уже ол тутухах тах бравлатан. Олейн, он то не населенного пункта, где была она, он на была она камеры, и не тигар был сюз бейн, сюз метрей не тигар турах тах. Это 6.22. Ага, камера чуга хата один, сюз бейн, сюз метрей. Ага, гогона нонук. Олегин был на эти хоппар, он знал, когда он эти федеральные трассы, региональные хоппы, когда он начал камеру. Он участок, где уже камера вар был у него, где он был. Эй, а то, что блин, кын беги условия бы ты, где хотору жату мамы тенген тюхе, но мин үгіс опардартан ча қолыра истәтчі бен қолыра. Эй, ча туман, туманна нөмірім көсті хуға енген ден, әбетер ча қараңаға енген көрбет ден енген кепсетілер балылар әбет, жетті тюхе орынна ағай. Эй, хо, не, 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 не
Порожон эти ажахас не сыгар, камера была, ну, батын көрер, тар туманга да шөйтүк көрер. То атакана бе бу уже 10 жыл болду, тен үлүлердим. Онун эти камералары сайдан эле. Камера болдуна кини простой камера болтак. Кини не болдуна сөп инфракрасный прожектордор дактар. Эмне күшөтүк көрөн гана. Онна кини бу простой бутылпөнүн камерасын курдук болтак. Кини улугатынды көрөр. Олен кини он не умерен, он на даже был в пархайдах, он урон не ездил, барту чока дюкадура. Вот это, она все бирманы, как мне, авто ураган день, где хин эльбахсен арине, как все тине, там лбут терил. Келледен, жаха кахиригар келледен, угыз кепсети вобута, жабу олақ оннағыр бо масынаға олысын, егер кейіні кітті білер, еңінден кепсилер. Жабу қайдақ тугу білер тоқ комплексы автоураган ден. Автоураган, МС тем болағына, тем бұл российская разработка, технология распознавания ден, компания разработкала вот туға. Кейіні болағына бұл бұлырын, ханға үлякілдер біттірі, производство атағар біттірі. То это когда иный комплекс был андой дуга он был Россия, кини иный хоток бирера вар иный комплекс. Кини хелун соруга дем была туго, кини основно хела была на масина айнани стане, он айнани он скоро он мэри дирует. Он кини он на радарда, кини он на туго ничего бата камера, вот ищу салто он глазас бата камера корер. О кини то очень уже дяй за кани кини скоро он кемиди, масина скоро он. Он на волна автоматически уже распознавать, да, уже ол центр обработки это уже нарушение выявляет. Он сурго, основная задача того, кини, а так полна кини, эльбах, а все тут кормили корер, кини парковка не корер, кахул вот барбельтин корер, доказательная база была именно эти инспектор, инспектор ми корер ми, он выявляет данные ми хайлдер. Он на кини, а мы еще сурин задача та ген разосной тюк корер. Это розы с тем была вот. Блин, например, гаилар была на эти лишённик тарак туталдар. Вот. Правалар были жоннору, были правалары туттар бака хажа жоннору ну выявляйдир. Он эти масаларын учёттон устан бараннар. Были регистрация лава кахаджар масалары мия карар. Он сүрүн үлелдере мия олут түгөр мия жаш шүдү үледи хажарлар. Он эти итирик айны хажар хопаддаре мия буланалан карар. Он нугу мия карар да. О, когда Аллах Абраллах на Эльбаге сатыр от Терил Кельбите, ведь че бьет какая скелла в республике? Республика был была бьет лут. Yes. Там был канадский габо эхиле месе, он нука эбил их так под. То так бо именно бо сайды бранер была где. Блин инспектор это году блин олорон масына ехтан олорон бартан коран чистен уявляйдан турганник коран. Онан кине хаджахай көмөв лахай болгачарды. Отан же өссе билеген, отан олақ бұл жата хайдан ер болай технология әттінінде. Онан бұл маннык бұл офсайынан бұл тепе передвижено, еңін дағыны ден әттінде. Кеннер өссе ханы тұқ функциялы ақтары біле ұрыт аң бастықыға оқ, онтан бұл ханы кәлбіт. Отан әтәбінде білеген өссе тұқ тен функциялар балар. Білеген ұрыт камера олғана нөмірін әлі көрер өте болады. Білеген болғана нейронный система ден бар. Кине булам блин маркатын кытта предлейдер булла. Ота базата хок кине коран, например, бу Жигули барда ду, бу ту КамАЗ барда ду, ден кине батан арарар. Оны категорияны неме арарар. Ота кине ул страпера бу бака кине бихи, например, холлар бутыгар интенсивныхы ме мәрейді бит. Ота бихи хобутнан тюха грузовой, тюха тух барары. Олы ме барда бихи учусолга учоттанар. Тота кана онтан Була она расчетам от бихи холлин, тун, ремонун, тун, хай ход тур бутур, категория тун тахара бутур, он надо лах информации вор. Он на мен бихи мету она вот, ты камера. А тут, манна колорача, то кер дырю барду, колорахин техника да болор, тахин кратык сыгын сеп болади, он нук колорахасы мен бұрғын, инден он нук статистика барду. Статистика бар, хэп. Тон основном это винде, кене, камералар болған барта погрешностақ болғалар. Кені средства измерения болғалады. Урут, например, погрешностыра 3-2 км час болғана, білейін погрешностыра 1 км час болғалады. Көп қараны бітті. Олады, например, хоппар 6-10 км-інен айынан егер болғалады, камера оны фиксируйдауы болғалады. Кені о погрешностыра, например, плюс-минус 1 болғалады, кені қастырап барбады. Тоғдақ кәне ол погрешностыра бартын бе расшоттанар.
он прибор тут там был, именно уже инспектор Гажо барар. А что у нас, то у нас чуток камеры делали, бит диапазоне? Оно вообще вот камера была, она ус камера вар, ха, тип та камера вар. Ну камера была, она радарная день, о радарным блин, бьет тут та для камеры лабут, кини эффект доплерен, кини магнитное поле на этом тептуре калер блин, это нагал, кини скорая мериди. Лазерный день бар, о кини лазерный лугутер. Он это перекалитин, он бремет на анкене, то есть скоро она наинанирен, вот тур. Он на кадровой дембар. Кадровой дембар, она картинка на прихатскат на корон, бу, то есть другой бу, он на чугаан кальбитин кене, ну вот там, он расчетан на анкене, ну хайр. Он андой дугон, ну гусерат метод бар. Бихе была основном бу радарная эта тухана вот. Вот так она, эти кадровые, он на эти лазерные день, а мне тохтар дахтар. Погрешно стал доктор, но хамай бу сулин тошный тох была радарный был. Вехон доктор где? Вот эти автоураган где мы тола были эпиде усюс алтон где она то ойого хугар до туры и нигер кен нигер баре эмия баратун корр да. Корр ага. Корр. Тугурчу ола то. Тугурчу корр ага. Антоти, бияха бу бастака ту химяк бидер бия бидтус информация ту хунан эти адвокаты кэтта кэпсэ пэппитсэп, ону кини болэ биле обработка дэн колорача бу ылар, эсэ таргатын сэп инген дэн. Онтон бу колорача хатскага ингин тюхэрэр бу ладжи кэхийне колора дэй камера, ону тюхэр сытары бу кини, тюхэр биле, то химбир сервер инген дэнгэн хатар бу ладжи улахан. Қасыр ону кембир кэмэйдэх болуча, колоран ха ухуннык сыппа дэйн. Ох, маны кэн, ха, камера буллана, ну, КОАП был на тем, эти кодекс административных правонарушений, где мы работаем. Он на камере фиксировал, вот он, когда он без сутки игр обработка на нехтах, он кинуттен, он на оканеттен, он обработка на мотин, когда доказательная база это икыере, была кинена. Вот а КОАП он, ну, с момента нарушения икыи было. Икыи игр кинена доказательная база кундук полар. Антон уже тарастаданы, уже доказательная база была металла. То так она уже гоппара уже икей канеттен уже тоха административная ответственность как тардовакан. Почему? Бу аколар кихи таккарын кихи утарар була икей хигер каянданы бирих тага витте. Аколар бу фотаны ин кардырар түгенигер. Хо, например, мандык полуга. Бу, например, инспектор бу уже карамбаран уже, например, 15 сутки хигер уже уже бятин решение тахаран сурук жойгитар була ди буруй. О кенеттен була ана бу хуаппар кенеха була ана уже хуругу туппутун кенеттен 10 күн берилдер. 10 күн була ана кене баран хөвелеспек була кене заявление хурион. Жалоба ден артынар. Мен бу инде каябатым ден. Ол игер була ана, ол законодательным игер, онна уже атын, например, мен братым ду, убайым ду, хүддәх жүүтін дейін хөп, ну, тілдер боласын оның дейін. Оның кір боланы, бұл, например, мегеттен бұл стравы көтерелдер, например, кене берілдер болан, оттан ол ұжы ол кенеха, нөге братығыр, дубайығыр ду, кенеха ұжы ол стравы ұжы аңылдар. Аңаттан. Ту көхөрін де? Көхөрін. Көхөрін берер күрдік. Бейін бұл Олганамарын региона Москва, штрава меха. Оннук түгенге қайыбыды. Москваға страптамыд, ото сұруға меха келбітте. Енді кеме болуын сөбөбітті? Енді Москваға страптамыдды. Ага. Ото Москваға... Ото Москва нөмірі кенені, Олганамарын региона Москва кені дейбіт. Бір нөмірдәк Москваға болуын сөбөбіт. Ото оннук әмен случайдар бөбі алдар. Ото қана двойниктар дем балдар дейді. Жоннор оландар ету көхан, хоппардар нек, нөмірі қаян барандар нек, күрдіғе жылдар нек. Оннықтарға мен бағынық сұлшы бар болатшы. Ету ото олған кәйі болады, ол атын нөмірі иле-иле оннық қайырды? Да, ол ең еті автоураган тендер біт білеген етендіктер мен вывіләйдір. Біле маған әппетім күрдік. Емені инспектордар нек көрін әжірі оннық іспиектақтар болады. Енің мысығылар, тоқтар балар дед. Олар өте тұтаттылыр. Оның маңық бұл ханаларын ұрыйбыттыр камераны алжатыр жону фиксируйдуғы тұйатын қалжаты еген түгені бары болуды? Да, балылар, аға. То бұл кәнағаскі біреме бұл оның бұл тағаяты ұрыт. Оның сүншейдер балылар әті. Камералары жаталылар әті. Әті основның федеріне олар бұл тұйгар оның бағы жаты тақы бұл
нерунгриоту тугар, он хана не упустарет. О, он ну капец несколько тадлалов белерин. Тадлаллар. Тадлаллар булади, ага, де. Иван, вин бияка келен, нахай жудук жабхаран кепсен, кепсеви кермахтана бун, де хоппардар отан де, тон тоқа аллахтара де белерин, хин идругер бу камералар, олар ки куттаму путтайин хин биркиндер бу шой роллахтар бу сақал ахсанын атчатар денди, махтана бун, улягар сетихилери багарабун. Ахта. Күндү көрөчүлөр бите мөтөм билген реклама кеннеттен биги көрсөк бит, проезд тугунан кепсетиак бит. Күндү көрөчүлөр бит биги ага сепирге үлели бит, биги үс төмөк бит, төмөк төр төмөк бит кепсетиак бит. Атот бир студияга така проезд тугунан олата бу ухук коту олорор үлеги жоңго үлелере сыннана барар, опускаларга барар, аяннарын суулун, она тага сатын сыынатын төлүүлөр. Ол тугунан же бүгүн биги кепсетиак бит. Бу темага олус тон үгүс ыйты өскүр үлеттерге бу проезд туганы тугунан. Бүгүн бигиге келен олороллор Сударственной Уле инспекции Титен, Джитрбун Белихиннерием, Владимир Николаев, Сахар Республикатин, Уле Сударственной инспекции Титен, Уле Харставлен отделен Салаячета, Онна Саина Местникова, Сахар Республикатин, Уле инспекции Титен, Сударственной Уле инспекторе. Итюкнюнен. Итюкнюнен. Бо проезд тугуна натан Уле Хиттерге, Улус Эльбах вопросотын үскүр, ыйты, бу мана кайдах тухана бутыгы, кахан бу туханы ықпытын сөбүй, кемге төлөнөрү, олара маны сулматыгар качақ бар, до, энинден муньюллар до, ден тебе каханыр биле каннык тема кепсет яқытын бағарар гыттын хоруюн дебеп бетчек көрәчілер бітер, онна бу проезд тухунан олус үгіс тон ыйты кирбитедеди. Маны кағалы қайын бе, Кем не хтоган яхтарин сюбюйте во всей нен канник телил толе хиттера курчах найду сударство найду олоннук тоха ми турата лахто. Там постоянно туран проездчен вехи улане бли хасбиди улехит онне улет туттен трудой догортах жонго проездной день корулларе. Табо набо ишу сюбюбе статьянам буллагана именно для работников крайнего севера ди. Тут день архе на осатья хурланчер бо улехиттерге есть право на проезд, на использование проездного, да? Оно ол проездной булагана бу үлеттерге именно тохтен. Үшүнчү бир статья була именно бюджет үлеттерге дегендер. Да? Онто булагана бу кандык түгөнгө өскүрүн деген булагана бу именно право на отпуск деген өскүр. Алты үлөбүн кенте уже отпускатын ката проездной туганын сеп. Ден холбарда, но тохтен эки жыл гибит деген проездной туганын сеп. От улада ки улага кирде алты үлелерде опускалган сеп улада хол-хол проектин туганын хептен да. Отан ошети бюджет тилтелери деп ошо чагындар улак калган калалар да. Киндер бәлери кайлар бәлерин локалды нормативный актын бар хеп онно хурыян берилер. Как гарантия курдук. Хурыялар хурба палатарына чоны киндер төлөмөктөрүн хеп. Ча олата чаханай терилте бетин көрүүтүгөр эбитте төлөн десеп төлөмөн депти. Ошо же бу тугунан качактак тоголобура бу биле основной штат тен атаме бар ди холобура ди. Онда бу кылыр кемере сол буя жер кихиңин кылыр биле болжоктак кемге үлөгө кирбит кихиңин ден онну карарлар ду эбитер ким барлыгын эп. Ок онну карарлыбат. Ким бир кихиле жер була ди ону Улелиги жеркеги срочный трудовой договор дем бар, он и бессрочный. Срочный дополнен да хембер кене упускатын лар, а чаны кене проезд туганан хэп. Ага. А тача проезд кемне төлөнөрү бу холбура, че улегикке, оннысы кемне? Онна чугас жанургар. Это родственники дем болар. Ага. Ол кемне кирелери онна. Холбура аймак ден, холбура билис родственники ден, кадыр манык тоо хогусти биле чопчу баары канада курду холбура. Кемне кирселери онна. А тача не уланы ыу биле статья өтөргөн кетин урулаж для неработающих членов семьи ден. Да, холбура кергенге далын сеп, мына несовершеннолетним детям далын сеп ден ден. Ну так. Холбура каста кулак бол, бир эки кулак бол, барларга тууганы кая проездной. Холбура эти именно бюджетнинге ден тоо этерге холбура бюджетнинге эти этерге курдук границата хох да холбура тэ бар эки жылга бийде туттук кайып мына ол келгенге да болдун ойокор да болдун мына тэ кар эти оголорго эме туттук кайып пресной от эти хоконной хастарын сите элик оголор онтон устужен боллагына холбура ме онук берилер ду холбура үлелебеп боллажы кине не работающим членам семьи деньги. Студенттер көрчөгөнө берилер. Берилер.
Олар. Это не работающий день ильгаха. Именно для полнода. Антон Джан проезд по Тайркире Хайнде, в Манек Тухтен, дойду и гигер Аянде, он начал Ханнек Аян Бликорюнгнен. Халабра, бу Россия и Хинен Бараларди, он на за границей имеет Бараларди, он на имеет Тюленер, только именно бу территории Бутерери Тюленер. Халабр Москва, там Турция, Лабараджина Бараларди. Че маршрут попал на Якутск, Москва, он на Анталии Волунхев, а че на кине Короттан, Москва, Тюленер, Бучукуска Короттан, он на Москва, там была на Ол, именно Туха Гринцалу Тюленер. Тюленер Туга. Проезд. Биха тухтем барди бюджет республики хэ, именно манник организация людей джоннер. Министерство труда республики Саха-Якутия, где Якутия, кинерге была она, тух пар, приказ пар хэ, Минтруда, 1707-1, номер быт, от 17 декабря 17 года, он на барта гурлахджер, хадах, ханник именно документар надаларан, и барта на гурлахджер. Онтон тя арай бо хлорите билетин агалых тахта. Талон. Талон. Но алта оно арай он тукатын хютерин кебис питполлагана. Он тукатын хютерин кебис питполлана тогалар транспортная компания тан справкалар. Кинер билетлер буллади. Маны кихи котя хюдэ диен о справканы химбир тюнер. Алата хлора билеты хюпит буллагана химбир. Химбир тюнер ха. Кине справкадан тюнер. Ага, справка алар. Транспортная компания тан. Ано була на дзе манне колора. Блинче проезд отан гарахам була дзе гэна тади. Ано хадык манне били лимит инин дзе бардо колора батчыкай сума болохта. Эветер колора хинче икки готон до, үс готон ине дзе барар була колора хумматан ин улахам болар дзе. Ол онны колора бу терилтетен онны качықтын септу сумматын. Антаки бу холобра бу бюджетные организации такана улана не тох тохтен ох холобра да касар бенге тынча шустынча длы булох тахин ден соха он на улана тон главное тохтен требование то ден эконом он на стандарт холобра бизнес класс инде бу бата холобра эконом стандарт справка соответствующий эконом стандарт сук табар бух тахтар он на холобра ол гас тохкар аянгар баратан ну баратан хомуянган предоставляйдир булан холобра тохка антон бу не бюджета чахане трета улана Бәті лакарын егер қолуыры, бәтін прикастыры гар, бәтін тоқтыры гар мәнді құрыер. Қасыры сумма ден, үрион сөп. Бәті берір гарантияты болыр, қолуыры проездка тұхан ақытын сөп, мәнді бәтші сумманы тұхан ақытын сөп ден. Үрдәвіті ша қолуыры бейіттігін жәңінде, егінен қолуыры барға қатын сөп денде. Оза че бігі бұл республикалы бар, қолыры пойынан жандырымия аянылылар. Оның қолыры қанының бұ аян көріңір түрлінің. Чақ қолыры хемелует, пойыз, өсі. Оты бар, мәлі... Масыны не түрлінір? Устар. Аха, темей барды түрлінір. Токен, направление любым видом транспорта. Қолыры масыны да болдын, самолет да болдын, пойыз да болдын. Бәді масыны да болын хөп. Просто бензинің біле расходын берер. Бәтін масыңа тұғыр, бензинген де. Просто бензинген көдірім бе. Отан таксинан бар бұл бұлағын әме? Таксинан бар, именно таксиден қолбыра маның самолетінің көтін дейелер де. Отан таксинан барлар де біле аттығылер гар. Енді онына бұлағына ол такси төлімет, именно опыскатыр барар таксинан че масыңа қолбыра барар өйіп, онның өме төлінер. Индик такси төлінер. Республика егер онық болын әпті? Хорықтар ға республика егер тұтташылар деп өрезіне құлабыра бұл нам жекускайттан бүлігі еген баралар егер еге тұтталылар деп таксиінің төлімі болдыға неме өрезіне өге беретті әсі әпті. Жонтан арай маннық түген болын құлары мен опыскамы қанары ча санатория деп көрдік. Ча мораттыг әрде, но мен құлары Москванан барабын, Москваға барабын, ол онтан өссі халқы барабын, онтан өссі халқы чаны ол онна хачамар бача арай Сан-Петербурга кәләрігіндім де, құлары ча маннық туақ де, бәйті маршрут де, құлары ча Москва бардым, Анапа бардым, онтан ча Сан-Петербурга кәләрігіндім. Эти барыты төлінер дуа. Последний пункт именно отпуска хэп, именно қанник сирин бәді талар. Халвара, әлбәқ сиринен бара болана, эти промежуточный пункты ден болар хэп. Оны болана,
Эти тюленер гнамбран манник эти именно тохтабут сидергер без кюнтен эльбах полохтах. Москва туга хох манник. Каспар кюн хеджен хеп ата атин кораторга без эрекун. Хами ухавда. Она манник бята хурир халбара. Жокуска кораттан барар Новосибирскайнан, онтон Санкт-Петербургна, Несаханнара Сочига инхеп. Онтон барабалана, учак не Сочи баллади битэхек туга маршрута. Онтон хурир. Он на волнана ол эти кураторга манник без пюнтен эльбаха джохтах. А чё он хлор без голгастых ртым, а чё он умеет оленюн сэрдэ? Тёт хон нахпу на толенюр. Хадан хаши, ведь мне не мяха габэм хиттим, дэ? Он тэдэ, кэрэн ысыга тахагар таккар джонга тэй хлора тэ, манник, он ким агарэ хлора, бучугаста кэрэн ысы дэн, но мен кантан ол кайда дакасты, бэнэ бу манник бача толенюх тэх тэмэ. Тим арэн тэпэдэн бундук авиакомпаниялар берэлэр. Бээлэрэ берэлэр. Хлора бу бэ республика бутэрэн тоте ГАВС берэлэ, дубрэжаши границы гэнде справкалэ берэлэр. Онтон хлора атын компаниялар эмэ примерно бу манник кэппэч, кэтэр компанията, бу до границы манник кэдэдэн. Хорьян хайр бере справка. Справка на хорьян бедах на хорьян берелер. Хорьян. Вот эти бу кислга биги бидде то хана уйти. У нас хлор манник на хальбах идти кель бидет. Хлор кастан хлбар батах. Тарете пандемия ген хагана генди. О нук мунюллар ду. Хок мунюллат. Мунюллат. Ханда мунюллат. Кастан хлбар батах. Это бидет хок потери. Это ник тохта тере. Бани ману мунюллар генден хок. Просто один раз два года один. Целевой диоли. Холора был без слуга, чего так по китай джавун да не итас. Но оно по батах по беде хотер. Он не бит тебе, куда ты у нас тогда еще да не тебе мне лват. Он тебе хомяк и ногти. Уле хотя была холора чего пускать было, хеп. Ольга нам баран, кине хан на дане бар бата хатан. Раз это брешине бар было, хеп. Оно от чего оно холора телетедир этиен септуа. Мин бар бапун, ол он нугар мияха биле хатчанан биле компенсация ландия у кордок. О, проездной вид. Ольга нам баран хан на дане бапун ди. Он упобат. То это ген, если проезд именно кие упускатер барар ди, ол кемнер этулинер. Бар бапула телемет. Компенсация, ну. Ага. Тебе выпуска вару, что она оларан калан. Ты туда лапан. Ага. А то он, ну, тохтар, даже били чахана, и гонна орсох. А ну, хова. Ох. Каян дағаны ылғақтағыппын, де? Ага. Етігі баға кербет сәп, чабы маннық дебеттер ба. Проездной бар студент ол бар төленер до бюджетной терілді дебеттер хеп. Студент олға. Үлелер ду, үлелевет ду. Оғын үлелер индебет, просто студент ол бір боманық түрленер ду. Бюджетнай тәрілті, о, бюджетнай тәрілті кен тұти бәдін әппек бұғыла бәді, бюджетнай тәрілті үлелер. Ото оғы студент үлелевет болағына түрленер, өті үлелер болағына ұжы төлемет, той түрген үлеле ұқтақ. Ото студент қаста ғырдылығын сөй бар, қолыра қойып бағы емей өренер, студент әме бар болын, қолыра жәп үлбебесі то на эти деньги не совершенно деньги не это, но улана эти лид доктор говорила эти не сюда корюхана да именно хотя парен тоже пара локал калтер пара улана тут тонсеп улана бед иногда прикажет баба тут тонсеп, он там был улана тур был улана не сюда корюхана студенты как бар студенты без стипендий лалар дихал улана бар он такими тоже бар был бабу бар был улана иден корюхана да парен сюда, а так имбир были не работающие мужич жене деньги был улана доктор справка верила дихал улана занятость на справках мы им берем ханада то, что был очень кот работ не работающий день бит тендер холовра, вот ну берем ханада бит депрессивный кунгулер, то не перелился. То были лебед, доход был бит тендер, да кастых под надо, я чё он надо, докомоннер, да, эп, ага. По ходу олорор был лак по намин то хана вынду проездную на. И не была на кине эти вид отпуска, эп, кине уже отпуска, где по ходу за ребенком день, эп, а ну кине была на то, кто то надо заявление хурьер, он на заявление на предоставление отпуска хурьер. То есть кине то, кто там бран, а ты заявление хурьер, отпуска, а что он отпуск, а лар он нам уже бран была не проезд. Он ну карберинер. Холубра был отпуска та халбут была она кине, когда хасрекин халбут он отпуск за ходу так он халла кади холубра ди, он себе бар кине, когда он отпуск за ходу хиджам бран была не кине, тахсам бран он отпуск просто по основному работа на лар бран. По ходу оба кара от отпуска лар, он ну лар не бидди кине, хапара он проезд перелер кихта. Проездной отчет татаққа түхі бременен түлінің тәғи. Мен балаған ай бүтуді отчет тағытым дағаны қартшы соғы ден түлі еліктер. Эти приказка была, на мин труд кенигер, хэп республика кенигер, рулахджар, үс кенигер, отчетым бастан берер, үлігіп берер, антон, үс кенигер работодатель берехтақ проезд, түлі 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 түл
эти качество индиан ник блогтах и биртельнюхтах. А чё они кине хайдахару мажисон надо вуллади биртельнюхтах не бетер хайди. Кине бияха заявление хорионе па. Бияха заявление бетер же кален консультациялен хэ пичо прогнан биюлладжу куске корака жени кидзе улусатнатн атн улусага. Он номер дахчига варбут бастикет эске. Тон кабинеттернан булан 107-й, 104-й, 102-й ген кабинеттеге кален. Это же горячая линия на нарядах. Это не как я, бог ролл узкий на роджан был, им бир телепионе на тебе селлера было. Багис кабар, а устал он тет, и кижусь это он тет, фирбеки алтонта. Колобур, мин кергеним, улелир, он не инвалид, девитер сеп. А чего кини улелир сиритен кергенигер, он тон бете инвалидинен туханен сеп депрайе, девитер. Ох, и не тухаруладжерди. Закона тохтен неработающим членам семьи за исключением случаев тем бар. Ага. Это люди, которые получают манатен пенсии по старости, он по инвалидности. Ага. Он торга бербеттер, кинерги так проезд пар вуллади. Ага. Он таки не бейтен проехнан туханых так? Кини бейтен проехнан туханых. Ага. Проезд пын төлетер бір мен электронный билетем бар. Посадочный талон мы сутеренки виспипен. Проехам посадочный талон сох төлөнөр дуалжети документу хунана. Эти кини тоғылан надо, справкалан надо. Бәтін кеспек. Хантан, он тұта әтенке веха хантан лари? Оты қанны туынын көппетінен. Авиакомпания тұтта. Антан справкалар кини мәні көппеттен. Он и кинях справки берелер, ол справканан кинях хэмби төлөх тақтыр. Талон хэппи планы төлөветтен, он ол. Күндікөрәшілерге пасадашын үйгідің өтеребіп болағытына, олық ханағытын түйірімен, бұрын справкалағыт, онына тұттарағыт, олық түлінің дәңет тұрорсын. Үлелебет пенсионер сеннер егер прогез түлінер до, әлде барар болағына. Жеті күндік әбәлер сеннерін әлде баратшылар әде? Так, үлелер пенсионер да? Үлелебет. Тоқ, үлелебет пенсионер сеннер егер прогез түлінер до. Ох, онық түлімет тойдырген. Эти киндер-киндеры были атын законнан, были киндерге, именно пенсионерге эрэденде. О балана оғалургар дейін, ну көрі қанада киндерге хоқ болу дейін. Қалуыра бейт оқыт білі үлі өтінен болан. Үлі өтінен болан. Пенсия тақсылы түнен жоқ, анынгі киндерге тұспап проездойден ба. Білі социальный қарыстығы министерстветін егінен барар проезді. Кинд өтінен проезді, аны оланы мен ханық па киндерге ола бәлірге әрден бұқылағады. Бәлірге проезд бюллетен короккадылы келебин, онтон Якутск, Москва, Барабын, бәйім ойынан барғықпын сөп дуа. Бәйті ойынан барын сөп дейін елі. Проезд, например, бюллетен короккадылы келебин, онтон Якутск, Москва, Барабын. Улыстан коракка келерім төлінер дуа. Халғы еппіт әбіт әді. Бұл түрген мәйті келер болын тәлдіра барын қалыра. Төлінер, ха, бар төлінер. Барда төлінер де. Коракка келер төлінер, онтан халғы Москваға барар әме төлінер де. Үлелебет пенсияләк 2 сылғы ұлар проеген олық тұхаммат боллағына оғылыры тұттуқтарын сөп дуа әмеді де пенсияләк. Оғылыры ғар көхір дуа дейін олады ғейтір әбітті. Қолыбыра, күрдір сарс бір бизнес қылағынан барын кәлекпін бағырдақпына разницадың бәйім ойынан барықпын сөп дуа дейбіттер. Антығы проездің өңгі экономуна стандарттен требойында. Антығы бұл үйінің әғі бұрысқа қолыбыра оғылырғыр туғынан әпті дейді. Мені дүріп түхі дүріп, мен бұлан өйдірбінен бұл әмін әкенеға, оны оғылырғыр. Эти именно улетки барар диопуска там миллиметр. О барар миллиметр оголургар имеет бигге баралых барахтарна. Бигге баралых. Тус-тус по хаябат. Давай тарген опуска там туттар была дикене. О туттар кемигар кене хабирелден ба проезд. О чого оголургар тойнер. Ага. Эти проездка бурап, опускага бурабы кыттатекне келерди. Ага, мен это не имею. Тенге хайчар булахтарна дикут. Мен оғаванлық мағар ондема ондекен улетки. Ага. Бо коллективный договор қаханық жекерген тұттон сөбін сұруяқтарын сөп дуа қолыбыра, қас оғығы төлінен сөбін қатчақтықтарын сөп дуа дебіттер. Оты деген әйте лакарны аққа бәдірін жағаны тіреттіға, жағаны тіретті бәді бұрап тақ, әді парғыр ерін қолыбырады.
Но проездной тухана бы тир была она, кине ол оголургар проездной не мету ханен сэр. Тан хурион хэ пану бтир. Вот а бюджетный тэлтэх он ну хачак вахти, хас оголуан идзя барыхта. Ага, бюджетный тэлтэх олубар бугар нисцэ гинден хух. Хасар болох тахтин хух. Ага, это чахана ига бэйтин көрюдерди. Поиз купейны месеты тоғы төлөмметі пласкар эрэ төлөнер дебиттер. Купы отчауна төлөммет эбитті поизка. Сынатыстым было пласкар. Ага, бо ковид целыгар проездной тухамматах кейкен, неке ол проездной туханын сөп дуа. Анта бу холовра бу икелга джаватах боллағына бұйыл туханын сөп. Холовра бұйыл хаджибут, он нөсө оңғын бүджі бүнеме туханық маарам дей бұл аңынып көрілі. Ага, ти маған әпекі күлдік мүнеллу бат, кенеппен кетчі. Тоқымы ек ейіндік мүнеллу бат. Ага, проезд сақуны сағын туалалик оғыларға бараларғар төлінуіқтәғ до, мен қолуырат түйет оғылағыпын, онтан иккетігер әрі төлінер дейбіттер. Ана мете қатшық тұғынан дейді? Ага, түте білі бюджетіне тәлетлерге бараларға төлінер. Жағанындарға қолуырат бараларға төлімемен, қолуырға қасырған сумма болағаны. Аха, бұл жоңына күнді көрәтші біт бұл бюджетіне тілтегі өлелер болақпына түйет оғы бар баралар түлінден тұрор соққын сөп. Аха, оның қатшақ суағы оғытын ақсанының әп. Үлебер алты ғи болан барын проездной туған ұқпын сөп дұ, икі сылбын кетеспекке туған ұқпын сөп дұ дейді. Опускатың бар бала туғанар? Бастық бұл кейлен алты үлләді тұғанын сөптейінді жоғына. Күйхім ұстудиын каникул бүреметер Питерге баран кәлеліғаны меға үләбір прайыз төлінер до бюджет көлелейбін дейбін. Ол күйхігар ұстудиын оғыту бар. Ато кене бәді опускатын тұғанар тұғ тұғаматты. Оның никтен айбаттақ бұл. Үті бұл кәмекер қолу бұра кене опуска ғыдыр оны бәді мен барар бұлағын Анто ол тұспа оғыр ұлабын ден. Ананы төлемет. Кен барықтырына да. Еке үліеттен бұлады, үліеттен тұлықтақ. Кенелер қытты бастыр бұлағына келады. Максималына қа сумма төлінері проезд, қағанары ұлы жизгі маққа үрбе түгіншаны кәлін төлі әбідім қамынастан түйетке еқі. Дейбіттір. Құлары де сығынаны қатшақта бұттыр. Әтетім Қасыр бәтші сума болықтақ дейін, қолбыры бюджеттер тәмбуып та болдың, дағыбуы да болдың, қолбыры сқолы ұнымынып болдың, ұныққан өттен қолбыры олы үзгенден. Чағаныңға бар-бары болу, қолбыры чағаныңға бар болдығына, оның сумадан дәт өндірі. Чағаныңға болдығына дей. Бюджетіне тәрілтіға үлелер пенсионер сенен әлде бар бұтын төлінен сөп Сенелер төлімметті төлінер. Тоғы кен үлелер де? Үлелер. Үлелер болан төлінер бұл әде? Сенегер. Сенегер. Оғытығар бол бұтақ дей? Сенем бұл әде. Өтетене үшілдік ұташынан дейханада, бейі төбілер бінен оғығыр әден бүлі бүт. Оғыға. Сенелерін дейін тұстарынан әбіл бөп бүт баға. Қолыбыра ол қайдақ болырын неме бәбіл бөп Жүкускай Питер Крым барар бар. Овсай қолбан 5 күнігінен аяннан тейбіт болдақпына төлінеуқтәғ да. Онына келе бара дуа дебіттерді. Келе бара дуа? Оғын, әті біле қайдақ тұқ маршруттақ болдағына біле. Қастағына херге тұқ тұрын болдағына. Москваға тұқ тұр болдағына күні қас бар болын хөп. Еті тойдырген тұқ болады, столица дейін болады. Жүкускай көретіме қас бар күні жақтырын хөп, оны хембер төлінер. Промежуточный пункт күрді болдағына. Тұқтың барар, көне барар қолыра, оқ болады қолыра. Олеген кені қаяндағыны бұл жүкускайға кәлем баран, жүкускайдан қолыра де ол салғы барар болдағына, қаяндағын қыс бағыр күнде. Қыс бағыр күнде, қыс бағыр күнде. Сөп, аға. Мен бәйім патерияға олыра бұн, үлілі әбәппен, оны үс оғым патерияла. Отаты, патерия кармельцы ден пенсия Әтеті патерек әрмесі түйір бұлақ олары бейіға, түн үлелер, үлел әуәттен түйір бұлады бейін олады. Әте түгінен көрек қанады, норматив көрінен социальный страхование ФСС. Атын закон туға қайыр, трудовой кодекс бұдық? Кендер бар, білі гарантиялар бары болу, оның берілдерді, оның көрек қанады. Феран закон 125-ден бар,
страхование по несчастным случаям и нет бар. Он эти не говорю, надо по потере как не сохранить так полдарн. А то тебе манок себе легко получить социальный, караста для управления тыгар это министерство тыгар на италах транзак полоди. Ага. Если ты говорю, контактерн, адрес тыгар каталатан нардевиттер. Адрес пополнена, дикусы коротко, джинки зовут, он не медаль, джинки барбут, то кабинет там, бастикатеска барбут, 167, 162, 165 барбут, а ты говоришь, что линия номер пополнена. Два гиска руладжер, алстаус контет, и кюс хетонтет, алтонта, хюбеки, хюбеки алтонта. Ага. Бо, короче, вот санатен улестер, то минатен коротко, то тон. Көтөрбер бесере күн көрүлләри гостиница сыйнатын бу тәлилте төлөбөт. Мин кас конорум бәйем көңүлүм дие битсе. Аны тагын бир закон караганнан. А, законга урлак жер. Мин бесере күндән, бес күндән әлбәк булыктак ден. Эти приказ мин труда бардан урлак жер. Ата гостиница төлөбөт, командировка ботак була. Опуска була дие улен гостиница инден төлөмөп. А, ата бәйте уйнар. Кем рапога ха улен. Бо били улелебет пенсионер дарга проезд туна неме бу. Ха тен элбак ити келер эбит бу улелебет ятер төлөнөр до проезд экиз группалак льгота группалак дарга льгота көрүлөр до согуру барарга инде неме тети айталар эбит. Ага. Осенет бу проезд төлөнөр бит били тох була дибу. Это брат кие ходи, он бу би карачилер битер имеет он сувелен бери кайнада, бяг брат кадан турорсон, эти холобра маннык сумага эгилых тақ кадин инди не тиндик боло хок тақ холобра де бюджет телетелери герди. Ага, хеп. Же бүгүн бияк келен лажитав кадгар, нага жеду бахаран карачилер ги бир бикитер мактанавын, сидихилери багаравын. Күндік әрәтшілер бі тұтас сарсын әйке беріге сақатылын, литературатын, культуратын тұғынан сәхірге яқтыры. Сақалы әйкені тәрейі, сақатылын өреті саңа немалара. Республика бі арас ұлыстырытын ұчуталылар, оны түріппіттер жақыттығын хасын ұлықтыры. Оның күндік әрәтшілер бі әмейәге күттіңі ұлыққытын сөп, ағыз 914-219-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 
гене көрөрүн мен биредилегим Евгения Арьянова бу үрэккэ идэгэ сыгыннах эгене эмеже илен сагалан ытыгы аныгыскы эфирге көрсөй кайдери этенге болуң.